Ниити черле дем ол өдүрээн часса-даа, хөлүн часпас, мына чүгээр-дир деп көрүштүр. Ынчалза-даа школачыларывыс арга чок. Тыва дылывысты алдын туруп бар чыдар. Мен ам Мелегей школазынга мында база-ла болам ынчалдыр эдертип алгаш чордум. Чүгле орустаар бис дээр. Төрээн дылывысты алдын туруп бар чыдар деп. Мээң ам ына иштики сагыш-сеткилимге черле бергележип-дир ам. Моон соңгаар-даа канчап баар улус бис. А бо келип турар башкылар болгай. Садик башкылары болгаш ам. Мына чүвени углап турар. Чоокшулап адап турар. А ам чүге дээрге бо чүвезин база-ла хүн бүрү ону ажыглавайн турар болгаш, бо бурунгу өгбелеривистиң эдилелдери ат-сывы-даа уттундуруп бар чыдар. Ынчангаш харын ам аң-мең, куштуң-даа болза, орус адын база адап, тыва адын база адап билир дээрге-ле харын ам уругларның ниити билиинге-даа, башкыларның-даа ниити билиинге ам черле эки боор ужурлуг чүве-дир ийин. Угу-дөзүвүс, төрээн дылывыс ам ырап чоруй баар болза-даа, ам-даа чүү боор чүве? Мен ону ам черле ол орус дылды өөренмес болза, эртем-билиг чедип аары база берге. Канчалза эки чүвел, мону эртемденнеривис чүү деп бодап, шинчилеп турар чүве? Ам орус дылдан төрээн дылындан ырап чоруй баарга-ла, оруста-даа чок, тывада-даа чок, мындыг улустар боор хевирлиг чүве деп бодап чоруур. Кажан ам төрээн дылын, иезиниң төрээн аа сүдүн, дем ол өпей ырын дыңнап өскен кижи, анай-хураганның үнүн дыңнап өскен кижи кажан-даа ол тыва эдилелдерни, мал-маган соондан кылаштап чоруур өгбелеривистиң ол чүүлүн кажан-даа кижи утпас-тыр. Ынчангаш мында оът-сиген, ширбиилден өөр салдывыс. Че, кандыг туужуур, бо ширбиилде чүден, кандыг сигенден кылдыр? Туужуур сигенден кылдыр. Ол сигенден аңаа кандыг сигеннер билир сен дээрге, ам бир, ийи, үш деп адааш, шак дүжер-дир-ле. Че, бистиңде болза ам кыяр сиген, сарыг сиген дээш-ле ам дыка хөй сигеннер бар болгай. Туужуур сиген, кыяр сиген, сарыг сиген, шеңне дазылы, шеңне чечээ дээш-ле. А бүгү-ле амыдыралывыста кызыл сөскен даңза кылыр, кызыл сөскен кымчы кылыр, кызыл сөскен дээш. Бойдус-биле шупту холбаалыг. Бистиң эдилелдеривис, ыяш-даш-даа шупту бойдустан холбаалыг. Аң-меңивис-даа шупту бойдус-биле холбаалыг. Ындыг-ла чүве-дир ийин. Хар-назындан көөр болза, каш харлыг улус? Ам колдуунда-ла ам 25, 20 харлыг башкылар, садик башкыларда кыс уруглар-ла-дыр, мен бодап орарымга, училище дооскан, институт дооскан башкы уруглар-ла-дыр ам. Чогум мына чүвени углап турар, ажырбас чорду. Чоокшулап адап турар. Ам бо шана дээр, лыжа дээш турар. Оон соонда хаак дээр. Хаак болза марты тас боор болгай. Чугулаар, а бо болза шана деп улуг аң бышкаа-биле кылыр. Азы аъттың бышкаа-биле кылыр. Чүге дээрге хөртүк харда шупту бүрбес, аңнаарда кедер шана дээр. Чылгы мал аразынга баргаш киштешпес, сиген аразынга баргаш оттавас деп турар тывызык бо дийин бо шанавыс. Аъттың будунуң бышкаанын кезип тургаш кылыр ол шананы. Шаанда мээң кырган-ачам башкы кырган аңнаарда-ла ол филерин күзүн, чазын дыт оразынга аскап каан турар мындыг боор чүве. Амгы үеде ам ажыглавайн турар деп бе, ынчангаш азы? Ам ажыглавайн турар дийин. Чогум ажыы дыка улуг. Ам ажыы дыка улуг, ам тайга-таңдыга лыжалап, дем ол аңнаар кижиге төвүнчүк кудувазы чуулбас болгаш, чүге дээрге ол ам ол бышкак куду бадырбас, а төвүнчүк куду шупту бадып аар. Ам бо сыгыртаа хомувус-тур, бичии анай-хураган саар. Эң тыва улустуң эң ыдыктыг чараш савазы бо ак чем-биле холбашкан сыгыртаа ыяш хумуң. Мында үш кезектен тургустунган болуп тур. Каастааны безин. Үстүнде эдирээ хээ, ортузунда дөрт арбай дээр. Тараам турда тодуг-ла мен, хевээм турда хертеж-ле мен деп турар. Ол дөрт арбай хээ, адаанда чадыр хээ, оон дөрт чүктү илереткен, мурнуу чүк, соңгу чүк, барыын чүк, чөөн чүктү илереткен. Бо Бичии сыгыртаа ак чемивис-биле шупту хан уткалыг. Адаан хадың тозу-биле кылгаш. Быжыглап каар. Хадың тозу-биле быжыглааш, а бо шоптуларын хола-хараган-биле шоптулап каан боор. Көрүңер даан. Бо хире чараш. Ам ол якут чоннуң болза чоорон ол дийин але. Эң хүндүткелдиг, ыяш бо эң хүндүткелдиг бо сававыстан аныяк өскенивис хүндүлеп билбес. Бичии уругларывыстың 6-7 харлыгларын өшкү хой саап өөренир, ойнаар хевирлиг. Бо сававыс бо дийин. Ооң ам бо тос карактыр. Ам болза орусчудуп каапкан, өскээр-ле хойтпактап каапкан тос караавыс-тыр, көрүңер даан. Ам база-ла мында ээ тыртып каапкан, мында шупту харын өлчей-дазы чыткан. Ам бо болза харын сарыг шажынның очур бажы-дыр. Ам бо мынчалдыр даңзыгаш кылдыр, ам бо амгы үениң оолдары ам угу-дөзү деп чүве бар, кандыг-даа уран чүүлдүң. Оозун сагбайн баарга-ла ам хойтпакталып, хайнактажып каар. Чаа, бо хаарал-дыр, өшкү хоювустуң бажын куйгагалап чиир хааралывыс-тыр, тыва кадыг идиивистиң кидизин хааралывыс-тыр, илбээвис-тир. Эзер чазаар, иви ыңгыржаа, ыңгыржак чазаар, эзер чазаар. Ооң соонда көгээр, демги ол шай согаажы, тараа согаажы азы бала согаажы чазаар кержек. Че, бо бышкак эң бөдүүн чоннуң, арай чевен кижиниң кылган ашаандакы тываларның бышкызы дээр, кончуг хадың урузу-биле кылып каан боор. А мында чолдак бичии мындыг арай чалгаазымаар чевен кижиниң кылып каан бышкызы деп көөр ужурлуг. А бо харын ёзулуг эдилээн, көрүңер даан. Шуут бо хире мындыг кылын эътти, ийе, алгы эттээр, хой, өшкү алгы эттээрде мынчалдыр эдилеп келген. Эдирээвис-тир. Че, ам бо эгииживис-тир. Бо чона ам көөн кылып каан. А бо амгы үениң чүвези-ле новодел-дир, база тааштырып каан бо ДСП-биле. А бо паш аштаар даясы өскеннеривис-тир, көрүңер даан. А бо тоожуур сиген-дир. Тоожуур сиген албан-биле бо ширбииш кылыр дээш барып. Чугайландыр. Чугайландыр черде чолдак ширбииш чыып аар. А ширбииш кылыр чүве бо урузун бо. Буга дөзү күзүн кээп, тоожуурлаар турган бис бис ам. Бис ам колхоз үезинде төрүттүнген улус-тур бис бис ам. Шупту кара ажылды, арыкты-даа эжип, тууй чүве-даа ажылдап чораан, топкай аш-даа хап чораан, өшкү-хойну-даа кыргып чорааш, дайын сөөлүнде 45, 49 чылдарда колхоз тургузунуп төрүттүнген улус-тур бис. Ынчангаш бистиң ада-өгбелеривис бо бүгү эделди эдилеп чораан, а бо шагның ажы-төлү мал-магандан ырап чоруй барган, сууржун бар черде кире берген, ам ынчаар хамык чүве уттундуруп калбаган чаар. Ону ам аныяк өскенге билиндирер ам дыка-ла берге деп көөр кижи-дир мен. Ынчалза-даа эртемден аныяк өскенивис база бар, этнограф деп турар. Ол улустар мону ам шинчилеп өөренир кылдыр делгеп алган турар-дыр бис. Ам дуу ол эзер деспелер-дир. Ында база-ла шупту аңчы кижиге, алаатны букчу кижиге йөрээлдер ында шупту сиңниккен ол хээлеринде. Сыын миизи. Ортузунда сыын миизи. Ооң кыдыгларында аргар-кошкар миизи-биле каастап кээди. А дуу чүведе болза хаан билзе, кадын сыргазы-биле каастап кылып каан. Шупту йөрээлдер ол эзер деспезинде сиңниккен болду. А ол чүве тожу тываларның айлаар, кымзаар деп эдилели. Мында ам чүгле озук чок-тур ол, улуг ай, кара ай, эр кыстыг боор айлар, ол чүвелер белинге баглап алгаш, ам ол кыштап чиир, мүн чемнээр, кургадып алгаш, ол чеми ол бооп тур. Ам бо колдуунда-ла иви чары ыңгыржаа. А чары ыңгыржаа болза, боттан доора болгаш улуг шыырак болур. Ам бо тожу ивижилерниң ам көжерде ыңгыржаа болур бо, бөдүүн чараш. Чарыга, чары дээри колдуунда чазап каан иви дийин але. Мунар кылдыр, көжер кылдыр. А бо эзер чазаар. Мен чугаалап каапкан мен, кержээвис ол, а бо чүве бичии уругларывыстың чылдыргууш дээр Холгап дийин але. Шаанда тыва чон ам колдуунда холгап чок, узун чеңниг боор, бо хире. Чылгы мал тударда бо чеңин узадып аар, ам эң-даа чүл көрүңер даан, болзун. Ам кышкы тон болза, негей тон болза, бо мынчап аар, холгаптың херээ чок. Мындыг-ла дирдим ам. Ам моон база тайылбырлап тур силер бе? Куйга, харын амгы харыыл дээр, ийе, бо харыыл дээр. Ийе, бо харыылды ам колдуунда-ла ам куйга, өшкү, хой. Дүк, дүктү. Ийе, дүгүн чиртип, хаарар дээн але, хаарар. Изидип, сугга изидип алгаш, ам хаар, борта чүл орап алгаш, хаарар, харыыл дээр. Че, кадыг идикти хаараар болза, кадыг иттиң кыдыында кидизи бар. Кидизин база чиртип хаарып-хаарып, оон соонда кончуг ак-удаазы-биле даараар. Харыыл деп эди, дарган кижини сокпаан. Харыыл эдилеливис. Амгы-даа үеде ажыктыг. Амгы-даа үеде ажыглап болур, ийе. Оон соонда бо чүве-биле көгээржиктиң хээлерин база мооң-биле чиртип тургаш, каастаар. Кончуг чараш дарган кижиниң эдилели бо. Бо эдилелдерни айтырарга база билбейн болуп чоруурлар. Я, билбес дии ханам, чүге дээрге ам ону бо дээрге ханам ине, тевене хавы, ховул дээр. Ам колдуунда херээжен кижи, мээң кырган-авам ам белинде кезээде борта суп алган чоруур. Эң үнелиг ине, тевене, ширтек сырып даараарда. Кончуг чоон тевене чоруур. Ам ону шаанда кыдат садыгжылардан бода мал-биле садып ап турган деп чугаалаан. Кончуг болган даан. Ол тевенениң үнези ол хире улуг турган. А бо чүген белдири. Сыртык, эзер базыткажы, бо спик деп чүве, колдуунда кыдаттан келген чүүл бар. Сал чүлүүр, ашактарны сал күзеп туттар ындыг чүве спик дээр. Бо эзер базыткажы. Чогум амгы үеде база дыка ажыктыг чүүл-дир, херээжен-даа чон ол кирбииниң дүгүн. Кызыл сөөскенивистен кылып каан даңза кымчывыс база кызыл сөөскенден кылыр болгай. Кандыг, чүге яап-ла кызыл сөөскен ол, шынары? Ол дээрге ам кызыл сөөскен дээрге ам тыва чоннуң ам даңзазы, таак булажыр, узун, узун боор, кончуг кузумуурлаар-даа дээр, ол кузумуурун аштап-аштап, ол кызыл сөөскен аза четкер, база коргар дээр. Ынчангаш ол чүвени база ам бо үеде харын ындыг сувенир хевирлиг кылдыр кылып турар апарган база эки-дир. Шаанда ам арт-сына чаргал ол аза четкер, ол кызыл сөөскен кымчыдан коргар чүве дээр.